Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo. Neli bangso video selam nangji ne, selam nangne ne pu mathapiklang. Sitame non neli mathalo, ilitum bangso aputhak kachingki kachethan nangji kenangsot. Athe mo kevangjilang arni lason kesung kavedetji aphan. Nanglitum seme kadokave ta chinilo, karlitang Rosmi Teronpi alam abangke. Si bangso aputhak ilitum chethan nang, isi awareness asonlo. Aphrangsi ilitum chethan nang Rosmi Teronpi alangli aputhak. Nanglitum kadokave sitame chini tahai po. Phuloni constituency keparlo Jengren Bey arong pen pusi puponlo. Lapen ke alangli apo amen lake Longsing Teron pusi puponlo. Rosmi Teronpi bihek pen seme pajangre pulo. Sitame apo abang alangliphan pathe padinglo. Mo arnisi ke nanglangji mene mate nangrapji mene pu ning kachethe pen, lapen ke alangli asopi aphan kachinghonpik pen ajoinesi bangso Rosmi Teronpi alangli pajangre sitame apo abang alangliphan pathe padinglo. Rosmi Teronpi alangli abangke nangthe nangdinglo, lapen ke apo sitame sarbomlo, lapen ke amek sitame checharchelo, alangli jakong sitame bombomlo. Alangli asomar atum aphan kachiki nangji aporlo. Lasi Rosmi Teronpi alangli sitame ove chingkidunlo. Athe ilitum kadokave sitame chinilo, nangthe nangdinglo pulotangte kadokave sitame ilitum sitame chingkilo. Ning kehang ning kachedok abangke lake normal lo. Lapen ke alangli sitame chingkidunlo, ning chehangdunlo, kadokave sitame mephunlo. Alangli kachingki apinso pen sitame mesen asonsi kecheng angku ke dolo. Kadokave sitame normal asonlo. Sitame ilitum konane konane ke ilitum sitame kechokche dokok titi. Ilitum a future mate kevangjilang arni aphan ilitum kematha mek abang avedet titi. Bangso apinso arloso pen chingkilo pulotangte kopine akesung dokokji ma, mate joikeji ma pu lahai ilitum kematha mek abang avedet titi. Lapen ke ilitum chingkibom un ahut sitame, ahut pen ahut ke ilitum sitame ke-judge abang sitame kedo kenangsot. Jongsi judge mathathe laso apinso kosonne, laso arloso kosonne pu mathathe pulotangte ephrang abangke sungkrung titi. Ning chehanglo, ning chedoklo, laphan longvek nangpo, laphan dolongvek nangpo, lasonsi matharong titi. Sitame halason abang ilitum chokchedetji, pinso punon arloso punon. A-ot adur kosonlo. Alanglitum jongsi chobochelo pulotangte future kosonlo. Chepareng thekji ma, financial problem avedetji ma, mate joikeji ma, mate sungkrungji ma, lahai sitame mathathedet titi. Lapen ke bangso apinso punon, bangso arloso punon, kecho kejun a-ot adur koson ma, lapen ke api apo atum nangchedondun ma, nangchedondunde ma, mate api apo atum kematha koson ma, halahai sitame langlepo, punat abangke chingkidetpo, kachingki sitame chingkichot kalipo, alanglitum sitame close relationship dokokpo, aphi abangke sungkrung titi. Ilitum lahai kadokave mathathedet ajoine ephrang abangke sungkrung titi. Lapen ke kesung kepho ahut sitame strong minded mate kematha thek atum abangke, kematha kangcho atum abangke, ajat kesung le vang sitame alanglitum abangke thang problem avelo. Sitame adhek atum abangke kematha un-e pen ajoine alanglitum abang akai abang chepajutdet titi. Lasonsi karlitang Rosmi Teronpi alangli sitame ove chingkidunlo inut Longki Timung pu apinso aphan. Alanglitum chingki chethanlo, chetong-olo, Phuloni along sitame chetonglo, Langhin along sitame chetongverlo. Lapen ke chetongbom chetongbom alanglitum relationship sitame close piklo, physical sitame alanglitum close piklo. Arnisi abangke Rosmi Teronpi abangke pregnant detlo. Athe 2019 pensi alanglitum chingki pu, 2019 pen non an ke 2026 lo. Alanglitum kachingki la-an ajak kedinglo, 2019 pen 2026 an. Laso ajoinesi alanglitum physical sitame relationship dokoklo. Jongsi do pulotangte alanglitum sitame pregnant ji aphan ka chance chepiklo. Oso sitame kedoji aphan chance chepiklo. Lasi do sitame dokoklo. Alangli la live video along kachethan alamlo. Oso sitame dokoklo. Lapen ke arlosomar atum jongsi oso dolo pulotangte lapen ke ahem chedundelang pulotangte ko-an tension ketheji nanglitum sitame chinilo. Lasi pinso abang aphi bangso arloso aphan hanglo, Diphu hanglo, Civil Hospital lang pu halaso ahut ke. Civil Hospital pon amat hadak ke pavedamdetlo. Lasi dak sitame isi thetan a signal already bangso arloso aphan abangke pi-etlo, Rosmi aphan abangke isi a signal pi-etlo je laso Longki Timung aphan abangke trust un-e pu abangke. Lapen dothulang, alangli kaningje abangke mate Longki Timung kaningje abangke, itivet langle kosonsi oso kedopo pu alamlo. Laso apotsi dak bangso alamthe pen, Longki Timung bangso alamthe kaningje pen sitame isi thetan a signal lo je Longki Timung pu amonit aphan abangke trust un-e. Nanglitum sitame chinilo, iti punon tibni punon. Jongsi kedoji ahut pute dovekpo lake. Laso apotsi dak sitame isi a-signal lo sitame Rosmi Teronpi alangli abang sitame chichininedetlo. Alangli abangke aning dok ma aning dokthiplo, alangli abangke kaprek ke matha thekthedetlo, aning chepa-oichotlo. Kaprek aphan alangli che-share tahaiji mene, mate che-share sedet tahaiji mene, hala abang chininedetlo sitame apai abangke avedetlo, che-shareji sitame apai abang avedetlo, apo aphan abangke chethan sangrang dokok ta thek. Laso apotsi alangli abang decision en thekthedet tahailo, alangli methangsi aning chepa-oirelo. Lasi labangso aning ke-oi jongsi anjir dingpiklo pulotangte monit atum a-mental stress abangke, kematha abangke ajakong avedet titi. Alangliphan support kipidunji abang sitame avedet thailo mene. Labangke support kipivek nangji abangke bangso pinsolo. Ajat kesung le abang sitame bangso pinso si support pivek nangpo, mate aning ke-oi aning duk along sitame ning parong nangpo. Kematha kesung ahut sitame paparjangdun nangpo. Kedorde phope. Ajat ason an sitame bangso apinso si rapdun nangpo. Sitame non abangke lason kalidet pusi hala alangli abisi mathajet masi, abat mathajet pusi alangli abang che-control un-edet pusi lason step abangke enpondetlo. Rosmi Teronpi aphan alangliphan ahem sitame cheponpe, abangke alanglitum angbong sitame aphi abangke problem dokok thailo mene, pinso abang sitame kematha kepangkre do tahailo mene. Labangso kepangkre pen ajoine si hala sitame matha un-edetlo. Alangli kematha kesung abang che-control un-edetlo. Thi-et pen aphi hem kachepon abangke lake pap kachechamchot. Isi a-video along mate isi audio clips neli arjupon longlo. Bangso pinso abang kipu, neke ne-ong sopi pen sitame do pu kachethan pu. Sitame halabangso alam abang sitame chobai. Lasi ne-ong sopi pen do pu alangli kopi athe si kaningje nangpo. Bangso alangli chobai thaiji, bangso chobai alam sitame hala Rosmi Teronpi abang arjulong loklo pulotangte hala abangke aning oipikpo, aning dukpikpo. Laso pusi ison ethe neli kachini ateng pen pulotangte pinso abang arloso aphan sitame kepangkre pon dokoklo. Jongsi pangkre krepo asonte lason alam abangke ilitum arjupon longledetji. Ajat kesung le do sitame padonang. Ne dolo pu jongsi alangli chechak thippo asonte alangli sitame lason mai klempledetji. Alanglitum angbong ajat a-problem le do sitame, ajat akesung le do sitame pinso abang jongsi responsibility che-en pame pulotangte bangso arloso abangke lason klemkle. Neli lake pudakji, hem a-problem punon, pinso apai apo kroi kroikre labangke aphi alamlo, jongsi pinso abang jongsi arjap thip pulotangte, mate pinso a-support jongsi bangso arloso aphan do pulotangte lason ke cheman meji. Komane aphan jongsi ilitum lamchak kachipi do pulotangte, mate ning kedok pen lamchak kachipi do pulotangte responsibility abang envek nangji. Lapen ke alangtum a-future, a-plan, hala abangke fix dovek nangji. Komantu si alangtum sitame abocherap poma. Halaso alam sitame fix do nangji. Lapen ke pine pina problem do sitame kosonsi ke-solve ji ma halaso a-plan sitame do nangji. Jongsi thang a-plan ave pu ning chedok pangtar tabret apor padam tabret mentu tong alangtum chepachor pone, mentu tong alangtum bocherap pone, lahai kadokave thangta a-plan ave pu masi chingki tabret apor padam tabret pulotangte hala abangke close relationship abang avedet nangji, physical relationship abang avedet nangji. Labangke ilitum ining kechebi nangji alam dopik, halaso a-problem pen akaprek alam abanglo ilitum. Apo apai atum sitame, komane asomar atum aning kachehang, aning kachedok along ke kachedondunde do thaiji sitame, chedondunde pu ma chedondunde thip sitame hingno. Kopi pusi kechedondunde ma, halai sitame thandak nangji. Labangke kopi atovar dolang ma, halai sitame than nangji. Chokche te chokche pu abangke ilitum ningje thip ma, kaprek abangke ilitum chingki chethan thedet, hala sitame chokche. Athe osomar atum a-feeling sitame kachini nangji kenangsot. Athe alanglitum sitame kaprek hingno dak a-step dengronglo pulotangte kesung nangji ke lake apai apo atumlo. Nanglitum koson tong kematha ne, arloso atum pressure dopik. Apai apo pen pressure det kali, society pen sitame pressure dokok titi. Jongsi inut arloso komane pen anong nam chethanglo pulotangte, lapen ke chekakdaklo pulotangte, halaso arloso aphan abang monit atum abang kemathaji abangke kapreklo. Sitame ilitum lason abang matha thedet nangji. Inut arloso a-life along abangke komane pen chingkipo aphi ke chekakdak lason ke dokok thaiji. Sitame itum abangke akhingno abangke mathadun nangne. Sitame non itum society along langlo pulotangte, hala arloso atum aphan abang akhingno mathadet atum sitame do. Chethandet titi. Hala ke, halaso arloso ke, hulaso ke, hala masi chingkilo, lason lason pu athai dopik. Laso pusi arloso atum abangke pressure dopik. Lasi lason pressure do ke dopo, sitame pinso abang jongsi arjapdun thiplo pulotangte hala abangke thangthedetji. Nonke alangliphan sitame pressure dokok ta thek, athe donrap adhik atum abangke chinivekpo, chinidet pen aphi alangtum angbong jongsi pine pine alam kachetonte do pulo tangte hala ke la-an sose si pressure dothupo. Lalo lasi ning kechibi nangji abangke komatne pen jongsi lamchak chipi-etlo pulo tangte, relationship dolo pulo tangte support vek nangji. Keduk kesung, ning oi ning duk dorde pupe ajat along an sitame dodun nangpo, cherapdun nangpo lake. Jongsi cherapdun thekthe pulo tangte halatum akai aphan sitame panohok nangne. Ajat le chethannon, ilitum a-life along, kadokave a-life along sitame kesung kedovekji, ilitum ove kachingki ahut sitame ahut pen ke memedet, relationship memedet sitame doji, kachekak nangkok angdeng an sitame dokok titi. Sitame kematha abang strong nangji. Ilitum ining kehang chepapleng chot abangke chokche, athe ilitum aphan nangkepathe nangkepadingvek ke lake epo epei. Lapen ke ilitum akorte ta doji, ingjir sitame doji. Alangtum akanghon ke ilitum longbomlo ke. Hala ilitum ning kedok apinso arloso ning nangdokdedet sitame ilitum a-family, epei epo, ekorte ingjir atum an ke nanghonlang. Lasi ilitum matha pame nangji, ilitum epran chendet abangke ilitum klemkledet nangji. Athe ilitum aphan akanghon atum abang dopiklang. Non langdam sitang Rosmi Teronpi alangli akesar apo sitame ko-an e kachinghon bihek pen pathe padinglo. Non ke apo sitame kesarlo, amek an sitame checharchelang. Lasi halaso apinso aphan matha thera, mate alangli methang aning kehang abang chepaplengplera, apo aphan chinghon pen jongsi alangli bangso pirthe dobom, dodunbom pu asonte apo sitame ko-an e aning arongji. Non ke alangli avedet pen ajoine mekkri meklang apo sitame nangtum thekpon longlo. Lapen ke pine pine a-problem do pulo tangte, monit along ke kadokave a-life along sitame problem do. Pine pine a-problem do pulo tangte itum che-share vek nangji, chethan vek nangji, akesar atum pen sitame che-share nangji. Lapen ke family atum aphan sitame chethan vek nangji. Ilitum kesung do pu aling le ilitum ining arlo chibijoi abangke chokche. Ilitum kaprek aphan sitame che-share nangji, lapen ke kosonsi bangso a-problem kepachunji ma, kepa-solve-ji ma, hala sitame ilitum chingki chethan nangji. Ilitum jongjong ke decision entap enpru abangke nangne. Athe akesar atum dolang, kematha thek atum dolang. Alanglitum pen chingki chethan vek nangji, lapen ke a-family atum sitame support dovek nangji. Athe monit atum a-mental abangke stable verve, monit atum kematha abangke kake make me verve, ahut pen ke ilitum kematha un-e along sitame dokok titi. Jong hele kematha kangcho abang sitame ahut pen ke kematha un-e ason dokok titi. Lasi halaso ahut abangke family atum abang rapdun vek nangji. To komane aning kedok arloso apinso abangke alanglitum abangke lahin lin understanding avedet thailo, chibujijedet thailo, charjujedet thailo, sitame apei apo atum abangke lahai sitame kelangdunji kenangsot, lapen ke keparidun nangji kenangsot, lapen ke hala aning kechedok kachehang a-problem kedo atum sitame chethan vek nangji. Itum chekak daklo, break up daklo pu aling le itum ekai kejutlo lapu ke kalima de, nanglitum sitame chinilo. Puthot ilitum ekai abangke chengthumi ta chok. New life, new beginning. Kedamtang an ke ilitum tengne nangpo. Lapen ke past life, kedamtang alam ilitum ning chibire ta kopilo ale kedopo ke. Damtanglo, damtanglo. Pini pen ke la-an sose methang ekai chepameji aphansi ilitum sitame matha nangpo. Itip ning oi ning duk ajoine ilitum e-life abangke ilitum chephalangdun nangne. Ning oi ning duk ke kadokave atum along sitame dolo. Nanglitum ta chinilo, ning oi ning duk puson ke apor dambomlo pulo tangte tengne ponbompo. Lasi itip abangke ilitum kechekhang nangji abangke kenangsot. Apor dambom ajat akesung sitame pijo pijo pen tengne ponbompo. Itum matha-e nangne. Lapen matha parsikre nangne. Itum ekai ke alom sevet. Itip jongsi damtanglo te damjuipo lake. Chevangthuthelo. Lasi kevirdet kehingno dak akengkam chejorji aphrang ilitum matha pametha, munthi pametha, future aphan mathatha, epei epo aphan mathatha, ephan akanghon atum kaprek kaprek atum dolang, nangkerap atum dolang, halatum aphan mathatha, ilitum aphan akenangsot amonit atum sitame dolang, halatum aphan sitame mathatha. Itum jongsi bangso pirthe pen damjuilo pulo tangte mekkri meklang aning ke-oi ning duk atum sitame doji. Si halatum aphan sitame mathatha. Jongsi arnam nangpondetlo pulo tangte hala ke kaprek alamlo. Lapen ke ilitum methang epran kachi-en sitame isi apap. Athe ilitum akai, ilitum a-life ke Arnam si ilitum aphan nangpilo. Arnam si ilitum a-life ke nangpilo apot, Arnam nangcheponpetik abangke ilitum sitame dodun nangpo. Ilitum methang epran kachi-en abangke lata isi apap pinangpo. Arnam si itum aphan e-life nangpi. Arnam aning hang amen atum nangponji, hala abangke nangpapon nang. Lapen ke nanglitum mathatha, komane apinso arloso ilitum aphan ning nangdokpo, ning chehangpo. Aphi abang jongsi ilitum aphan important an-elo pulo tangte ilitum kopi athe si important ke-en helang. Halabang jongsi important en-edetlo pulotangte ilitum sitame bor-i bor-a halaso amonit aphan katengneji aphansi ilitum bor-i nangji. Ilitum along la-an sose better chance doji, la-an sose keme apinso arloso doji, the right person. Ilitum aphan Arnam komat pen ma nangpachorji, nangkethikpi doji, hala aphansi ilitum sitame chonghong nangji. Jongsi komatne abang kekdanglo pulotangte kekdanglo padam nang. Lasi ilitum along ahut pen ahut ning oi ning duk doji, nanglitum along sitame ning oi ning duk do thaiji, sitame che-share non, chethan non. Lapen ke hala karju atum sitame arjudun pame non. Lapen ke lahai kesung pen kepajokdunji aphan bor-i non. Mesen mesen suggestion pidun non. Nanglitum bangso video sitame share ik tha, athe bangso video pen komatne komatne aphan abang ke isi akai along, alangtum akai along akimi do thaiji mene. Neli bangso video along nanglitum pen la-ansi chethan nam chotpo. Puthot chetongthu nang kaprek video along, dome thakme, kardom.